Timur Jerowaru. Iya. Kok. Oh, aduh, mundur, oh. Iya. Oh, lah. Bales, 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 bales. Utang pati sinoran dening pati. Utang bocor, winangsul dening bocor. Gemok tebales siq gemok, bekerok tebales siq bekerok. Ya, ronde pertama. Aruh. Ya, pire kadar, pire kawas sampun. Lumengser punang surya angin, datan putus punang kayudan ring tonton pire bangsa. Aduh. Ha, ha, hi, ha, hi, ha, hi, ha. Dan lipri panjang berbunyi. Pertanda ronde pertama berakhir. Lian jelo paraka. Lagi. Kasekat meq. Meq gitaq no pepadu kelas berat Bayu Presi. Dame dalem mana tu mulu kepeng meq sawer, rendah sawer. Nah, sipit Raden Umar Mayu tahun besur. Itu pemetak nyakit Raden Umar Mayu. Nah, lagi-lagi bintang sawer kita. Pepadu doang araq bintang, tukang sawer araq bintang. Siapakah bintang sawer? Beliau yang berada di posisi agak utara pojok tempatnya. Iya, ronde yang kedua. Jangkep ping kalih punang yunanira. Pupuh pinupuan tan ane wekas maring raga dira. No, karing sepeninduk beras, terus oper balik rapetan. Ya.